laithangna salkija sakang ormitari yang mungoi buku khoroksa logio bina ata khoroksa aguli tongai rungsrangoi tongnai bina amjong mungrok paimani yagulo nagirjolani simi korbok malkhung kawoi kamio thangmani bini risumni bag document bag kamajak mani eba khakke khoroksa sakda khogoi talangmani yagulo chini daily kokto news channel ni bakhaktei saklaimani yagulo tabuk thorok bosongni dako khoroksa noroni bag dengkha lama kalajak mankha hinei sahorjagoi thangai nailekha borokni bag no borok mamoi phaikha tubolai phaileka yagulo teisa kokto mani phaisingtei kokto mani bisingtei borok hambari lekha o thorok bosongni dakokno phaidesing borokni khoktei kisa kok khana layado ke agari driver anukol khai sawo obo barta somoy obo ni bag ani gari ose tongo ne ke jong thangna harkha omorpur moila jagao thangoi na harkha omo ani bag ke sari gon ke sophaika ke ordek borok ke sombo omonoro gari kamani aro gari kawoi pogbuis phaikna hini ke omo hayang ke jong obo agotolani an barani phaikuro ke jong riksa bes phayo riksa ni phayo nagorjolawo nokhore ke jong basona direct omo an bag tilangoi ke assistant nobono dakha tola didio ke asuk na kata hello corona hambai madio ami ke sini bag ko kamama belakina pro songkha made mankha ro hine jubana bagiro sakha habana sini bag mankha kaisa thorok bosumi takupni orona mankha bo matiben salako ke bo bai sokra bo sajona saruta bini bag bisingono phone number esaka sijak tongo aro bokol khai sarkha o thorok bosumi takupni kamhi ke ko amorpo moilak ni hin sawbo bono sarkha bono bele bele hambai mario amor chini bag mane khok mane kalai khake ba khok langkha chini aya moilak ro lama bong ya bag mane kalai phono mane chini lama sangya moilak ro jung chini lama ke amorpo se amorpo bisi ye ko moilak ro soi ka bag apna sabo khok langkha ma kuno chap maya hai phono mankha hamkha bele na hambai thorok bosuni borok no chuma takuk no bo chuma chuma mana khap chuma sama ba bi ba bi na mano awsi ni bag hambai bele bele hambai chotana kulong kha